Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv pom ib qho zoo lus kawg li na, es kuv kuj thov txim ntau los ntawm tus tij laug Vaj Loog Tsua. Kuv xav share koj qhov cov lus suab lus no coj los ua si rau kuv. Kuv kuj tsis tau kev tso cai ntawm koj tiam sis kuv thov koj tso cai rau kuv siv. Kuv yuav siv qhov no coj los rau kom peb txhua leej txhua tus cov uas xav paub txog mas lwm kwm es kom lawv cuaj pob ntseg mloog thiab. Cov nyiam nyiam mas lwm kwm los kuj nyiam, cov tsis nyiam mas lwm kwm los kuj tsis nyiam. Tsis yog peb ntxub ntxub dhuav dhuav mas lwm kwm los yog tsis nyiam mas lwm kwm, tiam sis mas peb xav paub tseeb ntawm mas lwm kwm vim tias nws los ua ib tug lag luam, nws kuj hais ub hais no, nws kuj cem Hmoob li ub li no, nws kuj tsis tso tseg. Ces peb kuj xav paub, txhua leej txhua tus xav paub qhov tseeb ntawm mas lwm kwm yom. Ces kuv xav muab koj qhov suab lus no coj los tso rau sawv daws mloog qhov lus tseeb. Kuv kuj tsis paub tias yuav tseeb npaum cas, yuav cuav npaum cas, tiam sis mas kuv ntseeg tias koj yeej muab tau los cov information los yog cov lus no lawm ces kuv ntseeg hais tias yeej tseeb xwb. Es kuv kuj xav muab share tso rau sawv daws mloog thiab. Kuv ntseeg tias koj yuav tsis xav li cas tias kuv yuav muab share thiab, es kuv yuav muab share rau txhua leej txhua tus kom ntiaj teb peb Hmoob paub tias mas lwm kwm yog ib tug neeg zoo li cas na. Es kuj xav kom txhua leej txhua tus paub qhov tseeb ntawm mas lwm kwm thiab. Es peb kom txhua leej txhua tus los hais nws los hais qhov ncaj hais qhov zoo thiab xwb yom. Nws kuj tsis yog ib tug phem phem neeg thiab, tsuas yog tsis paub tias yog tim li cas nws pheej cem Hmoob ua hnub ua hmo xwb. Ok, ces kuv yuav muab koj qhov lus, cov suab lus sob lus no tso rau sawv daws mloog thiab na. Es kuv yuav share me me rau sawv daws mloog thiab. Es kuv vam thiab cia siab tias koj yuav tsis xav li cas thiab. Es kuv ua tsaug ntau ntau rau koj na, tus tij laug Vaj Loog Tsua. Kuv yuav muab share rau peb sawv daws mloog thiab na. Tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, nej cov uas los mloog kuv qhov video hnub no, kuv ntseeg hais tias nej mloog nej yuav tsum paub qhov tseeb thiab nej mloog nej yuav tsum kaj siab. Yog tias nej mloog nej tsis kaj siab, nej tsis to taub thiab ces tsis paub hais li cas li no. Es peb yuav mloog dab neeg keeb kwm los yog qhov tseeb keeb kwm ntawm mas lwm kwm no na. Es peb thov caw nej sawv daws peb sib coj mloog es seb sob lus los yog cov lus tseeb qhia txog mas lwm kwm tus keeb kwm no ho zoo li cas, txog ntawm nws tus kheej ho zoo li cas puag thaum chiv keeb thaum pib thaum mas lwm kwm yug loj hlob los txog lub caij lub nyoog lub sij hawm tam sim no na. Es thov caw nej nrog kuv peb sib coj mloog ua ke na. Kuv yuav los tham txog Mas Lis Kwm los yog Maum Lis Kwm lub neej thaum hluas los mus txog rau tam sim no. Tsis yog kuv nyob nyob kuv lam los muab Mas Lis Kwm los yog Maum Lis Kwm lub neej coj los tham rau peb sawv daws tau mloog, vim kuv yeej tau kev tso cai los ntawm ib tug tij laug, nws lub npe hu ua Tub Huab Tais. Yog thaum Mas Lis Kwm los yog Maum Lis Kwm tau hnov lub npe no lawm, nws yeej paub hais tias yog leej twg lawm. Tub Huab Tais hais tias kom kuv tham, yog Mas Lis Kwm tsis txaus siab los kom hu xov tooj ncaj qha rau Tub Huab Tais. Tub Huab Tais yeej muaj pov thawj yuav nrog Mas Lis Kwm tham. Yog li ntawd, nej sib cog los nrog kuv mloog thaum pib kom txog thaum xaus na. Mas Lis Kwm ib txhia neeg lawv paub lawm hais tias Mas Lis Kwm tsis yog neeg nyob rau hauv Tuam Ceeb Vias Cas hauv. Ib txhia neeg kuj xav hais tias Mas Lis Kwm yeej yog ib tug neeg kawm ntawv siab nyob rau hauv Tuam Ceeb Vias Cas. Tab sis qhov tseeb tiag tiag, Mas Lis Kwm loj hlob thiab Mas Lis Kwm lub neej tiag tiag yog nyob rau lub zos Thoob Nas Mis, Mws Vias Thoo, xeev Npaum Lis Khas Xais na. Mas Lis Kwm yeej tsis muaj txiv lawm, tshuav niam xwb. Mas Lis Kwm kuj tau yuav txiv nyob rau hauv lub zos Thoob Nas Mis hauv. Mas Lis Kwm tus txiv thiab Mas Lis nkawd kuj ua lub neej zoo thiab yeej muaj tsev zoo, muaj ib lub taj laj muag khoom siv xws li riam txuas los yog khoom siv txhua tsav txhua yam. Nkawd kuj muaj tsev zoo, nkawd muaj peb tug me nyuam. Tab sis vim Mas Lis Kwm no yeej yog ib tug neeg uas lub siab yeej tsis ncaj ncees rau tus txiv, los yog tsis muaj lub siab yuav ua lub neej nrog Mas Lis tus txiv. Thaum lub sij hawm tseem nyob rau nram thoob Nas Mis nrad, ces Mas Lis Kwm lub npe lawv tsuas yog hu ua Maum Lig Kwm no xwb. Mas Lis Kwm twb muaj txiv lawm los nws tseem pheej tham Hmoob Mes Kas thiab. Thaum nws tham tau ib tug Hmoob Mes Kas nyob rau sab niam yau pem, nkawd kuj tham ua nkauj ua nraug zoo heev. Tus Hmoob Mes Kas no kuj txiav txim siab hais tias nws yuav los mus yuav kom tau Mas Lis Kwm ua nws tus poj niam, vim nws yeej tseem tsis tau muaj poj niam. Nws yeej muaj hnub nyoog lawm tab sis nws yeej tseem tsis tau muaj poj niam. Ces thaum no nws yeej pab nyiaj los ntau heev rau Mas Lis Kwm lawm thiab. Ces Mas Lis Kwm thiaj li xav tau lawm hais tias tej zaum tus Hmoob Mes Kas no yuav tsum los yuav nws xwb. Nws thiaj tau ua phem zuj zus rau nws tus txiv. Nws cia li muab nws tus txiv cais txaj cais chaw tsis pub pw ua ke. Thaum no tus txiv thiab nkawd thiaj tau sib hais sib cav sib ceg qhov me ntsis me ntsis. Mas Lis Kwm los yog Maum Lig Kwm no thiaj tau txiav txim siab hais tias yog tus txiv ua phem npaum ntawd rau nws thiab ces nws los nws yuav tsis yuav tus txiv lawm. Nws tuaj yeem ua ntaub ua ntawv muas tus txiv ib puas yam tsav es cia nws tawm dawb paug. Vim qhov hais tias Maum Lig Kwm cia siab hais tias tus Hmoob Mes Kas yuav los yuav nws xwb, rau qhov lub xyoo ntawd yuav npaj los yuav nws lawm, ces nws thiaj li ua phem rau tus txiv li ntawd. Ces Maum Lig Kwm thiaj tau los mus yuav ntaub ntawv los ua ib puas yam tsav muas tus txiv tawm tag nrho ib puas yam tsav los yog nws tawm dawb paug, thiaj ua ntaub ua ntawv tseg me tub me nyuam vaj tse ib puas yam tsav khoom vaj khoom tsev txhua tsav yam rau tus txiv tag nrho. Ces tus txiv thiaj li txiav txim siab hais tias yog li ntawd nrauj los nrauj, thiaj muab Maum Lig Kwm nrauj. Txawm tus txiv tsis nrauj los nws yeej ua ntaub ua ntawv nrauj tus txiv li lawm. Nws tsis txeeb khoom ib puas yam tsav li, tsuav nws dim ntawm nws tus txiv xwb. Me tub me nyuam los nws yeej tsis txeeb li. Thaum Maum Lig Kwm no muab nws tus txiv nrauj tag nrho lawm, nws tus txiv lawv kuj muaj ib tug phauj muaj ib tug ntxhais tab tom nto hluas nkauj thiab. Tus phauj no pom tau hais tias dab laug tus tub kuj yog ib tug neeg tseem ceeb lawm, thiaj li kom Maum Lig Kwm no tus txiv mus yuav tus phauj tus ntxhais los ua nws tus poj niam. Niaj hnub nim no lawv kuj ua lub neej vam meej thiab zoo heev lawm. Nyob li ntawm Maum Lig Kwm thiaj li tau hais rau tus Hmoob Mes Kas hais tias Maum Lig Kwm yuav tuaj mus nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas xaws khaub ncaws muag. Tus Hmoob Mes Kas ntawd thiaj tau loo peev nyiaj ib puas yam tsav los rau Maum Lig Kwm tuaj mus nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas. Thaum tuaj mus nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas lawm, Maum Lig Kwm no mam muab lub npe pauv los ua Mas Lis Kwm no na, raws li tub huab tais hais na. Ces thaum no tus Hmoob Mes Kas no yeej pab Mas Lis Kwm ua ntu zus los mus. Mas Lis Kwm lub neej ces yeej yog muaj tus no txhawb nqa thiaj ua rau lub neej muaj thiab nrov npe zuj zus. Ces thaum Mas Lis Kwm tuaj nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas ntawd lawm, tub huab tais thiaj tau los mus paub Mas Lis Kwm. Mas Lis Kwm kuj tau hais tias Mas Lis Kwm txom nyem heev, tsis muaj txiv lawm tshuav niam xwb. Mas Lis Kwm tuaj nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas, xaws khaub ncaws nyob rau hauv, es txom nyem dhau hwv lawm, xav tau ib lub tsheb mos taus los yog tsheb luv cav ntawd, kom tub huab tais yuav tsum tau pab ib qho nyiaj mus yuav. Lub sij hawm ntawd cov tsheb Thaib nyiaj tseem muaj nqis thiab tseem pheej yig. Tub huab tais thiaj tau nug Mas Lis Kwm hais tias ua li ib lub tsheb yuav yog pes tsawg. Mas Lis Kwm hais tias yog tsheb Thaib ces yog 1200 dollar. Tub huab tais thiaj tau xa 1200 dollar mus yuav tau ib lub tsheb mos taus los yog tsheb luv cav Thaib ntawd rau Mas Lis Kwm. Thaum no tub huab tais thiab Mas Lis Kwm nkawd ho ua nkauj ua nraug ntawd los mus tau ib ntus, Mas Lis Kwm thiaj tau los mus qhib ib lub tab laj muag ris tsho kha npuais lauj, los yog muag ris tsho kis las rau cov tub cov ntxhais nyiam es lawv yuav. Nws thiaj tau hais rau tub huab tais hais tias kom tub huab tais pab 2000 dollar mus rau Mas Lis Kwm yuav ris tsho muag nyob rau hauv nws lub taj laj los yog nws lub kiab khw ntawd. Tub huab tais kuj tau xa 2000 dollar mus rau Mam Li Kwm yuav ris tsho rau hauv Mam Li Kwm lub hab los yog lub taj laj ntawd. Mam Li Kwm thiab tub huab tais nkawd kuj tau ua nkauj ua nraug yam zoo kawg nkaus. Tub huab tais mus tim no mus txog rau tid, ces Mam Li Kwm yeej tau txais tos tub huab tais yam zoo kawg nkaus, yeej yog noj ib rab diav, pw ib lub taub hau ncoo, kwv ib lub kaus ua ke, haus ib poom dej ua ke, nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas. Ua si hauv txaus, nkawd twb tseem tau mus ua si nyob rau sab xeev Xias Khuam. Dhau xeev Xias Khuam nkawd kuj tau los mus rau sab Luam Phab Npas, los mus rau Huam Phas uas yog Xam Nwam, mus saib tej pob tsuas nyob rau Xam Nwam tib si, ua rau tub huab tais yeej cia siab kawg nkaus rau Mam Li Kwm hais tias yog txoj kev nkauj kev nraug sib tham zoo heev lawm, tshuav tsis tau los mus sib txis ua niam txiv xwb. Ho hais txog kam noj kev haus, ces tub huab tais noj li cas, Mam Li Kwm noj li ntawd. Pw lub chaw zoo los nkawd ob leeg pw lub chaw zoo, pw lub chaw phem los nkawd ob leeg pw lub chaw phem. Tub huab tais yeej mus nyob tid ntev heev li, mus ib zaug twg no yog peb lub hlis, tub huab tais mam li rov qab los. Yeej vim yog tub huab tais nyob rau sab teb chaws Amelikas no, nws ua hauj lwm nyob rau hauv tsev kawm ntawv xwb, ces lub caij nyoog thaum tsev kawm ntawv lawv kaw li tam sim no lawm, ces tub huab tais thiaj tau los mus ua si rau sab teb chaws Nplog, thiaj tau los mus nrog Mam Li Kwm ua nkauj ua nraug yam zoo kawg nkaus. Xyoo ntawd, tub huab tais los mus nrog Mam Li Kwm ua si ib xyoos los txog tsev, tub huab tais kuj mus xam pom tau hais tias nyob rau teb chaws Nplog muaj ntau yam tseem yuav zoo ua kev lag kev luam. Tub huab tais lub hom phiaj xav tau ib qho av los mus ua ib lub toj ntxas, ces tham li ntawd rau Mam Li Kwm, ces Mam Li Kwm hais tias Mam Li Kwm mam li nrhiav av rau tub huab tais, vim yog Mam Li Kwm lub neej nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas hauv noj tau nyob tau, kev ua lag ua luam nyob rau hauv yog muaj tub huab tais yog tus pab, ces Mam Li Kwm txaus siab yuav nrhiav ib qho av rau tub huab tais. Thaum no tub huab tais los tsev lawm, Mam Li Kwm thiaj tau hais rau tub huab tais hais tias, koj los lawm tsis ntev no kuv nrhiav tau ib qho av lawm na. Qhov av ntawd nyob rau nram peb zos Thoob Nas Mis nrad, tiaj thiab zoo ua toj ntxas raws li koj hais lawm. Qhov av no kwv yees li yuav yog muaj li ntawm 25 hais taj ntawd, tab sis lawv yuav yuav 6000 dollar, ces yog koj yuav ces yuav tau xa 6000 dollar los yuav qhov av ntawd. Tub huab tais thiaj li hais tias ua li ntawd, cia nws mam xa nyiaj mus yuav, vim qhov nws yeej ntseeg Mam Li Kwm siab lawm thiab, vim qhov nkawd yeej tau ua nkauj ua nraug zoo heev, yeej tau sib cog lus hais tias txawm nkawd tsis tau ua niam txiv noj ua ke nyob ua ke los nkawd yog Hmoob lawm. Yog Mam Li Kwm muaj nyiaj hnub twg nws pab muaj nyiaj lawm los kom Mam Li Kwm yuav tau hlub cov Hmoob sawv daws. Ho nws nyob rau teb chaws Amelikas no los nws tshwm sim los yog ib tug Hmoob lawm, nws yeej yuav los hlub tsoom Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas thiab. Lub caij ntawd Mam Li Kwm tseem txom nyem, vim qhov nws qhuav nrauj txiv tag tsis ntev ces txom nyem heev. Mam Li Kwm kuj quaj thiab ua kua muag poob dawb vog, thiab cog lus rau nws hais tias txhua yam ntawd yuav ua kom tau thiab yog txoj kev sib pab ua phooj ua ywg es sib pab yog hnub twg Mam Li Kwm lub neej tsheej lawm los Mam Li Kwm yuav nco ntsoov nws tus txiaj tus ntsig thiab yuav hlub tsoom Hmoob sawv daws raws li nws hais. Rau qhov Mam Li Kwm tau cog lus li ntawd rau nws lawm ces nws kuj ntseeg heev thiab. Nws thiaj xa tau 6000 dollar no mus rau Mam Li Kwm yuav tau qhov av ntawd lawm. Ces Mam Li Kwm hais tias yuav tau lawm, ces nws kuj tsis paub hais tias yog tiag los yog dag thiab, hais tias tau lawm xwb. Tom qab tsis ntev kiag ntawd ces nws ho paub ib tug kwv tij Hmoob nyob rau hauv xeev Minnesota no thiab. Tham txog Mam Li Kwm ces nws hais tias, Ub, hais txog Mam Li Kwm los kuv paub thiab tiag. Mam Li Kwm ces kuv twb poob 5000 dollar rau lawm. No ces tus kwv tij Hmoob no hais li ntawd rau tub huab tais ces tub huab tais thiaj nug hais tias, Ua li cas koj ho poob thiab? Nws hais tias Mas Lis Kwm yog ib tug neeg uas yog nrog yus tham lawm ces txawm tsis poob nyiaj ntau los yeej poob me. Vim qhov Mas Lis Kwm lub neej tsis hais nrog tub huab tais tham los yog lwm tus neeg tham los ntshe yuav zoo tib yam nkaus li ntawd. Raws li tus kwv tij no hais xwb ces yeej thwj li tub huab tais qhov thiab. Nws hais tias yog nrog yus tham lawm ces yus hais kom ua li cas ces nws yeej ua li ntawd rau yus tag nrho tib si. Hais tias kom nws hle liab qab rau yus saib los nws yeej hle liab qab rau yus saib tib si. Kuv thiaj tau poob nyiaj qhov me ntsis me ntsis rau tag. Ces lub caij nyoog txog 30, kuv thiaj tau nqis mus rau teb chaws Nplog, los yog mus saib teb chaws Nplog, thiaj tau mus ntsib Mas Lis Kwm nyob rau Tuam Ceeb Npias Cas. Ces wb kuj tau ua nkauj ua nraug thiab tau noj ua ke nyob ua ke pw ua ke yam nkaus li niam txiv. Tau li ib lub hlis ntawd ces kuv los lawm. Ces Mas Lis Kwm hais tias nws yog ib tug neeg txom nyem heev, es kom kuv pab nyiaj rau nws yuav ua lag luam, muag nws tej nyuag xub npum lauj, tej nyuag tshuaj lauj no ces kuv thiaj tau xa 5000 dollar nqis peev mus rau nws ua lag ua luam lawm thiab. No rau tub huab tais ces tub huab tais thiaj paub hais tias, o, tsis yog tham tub huab tais ib leeg xwb os, ntshe tham Hmoob Mes Kas coob tus lawm. Txog lub caij uas me nyuam phav ntawd, tub huab tais thiaj tau rov qab los mus, thiaj tau los mus txog ces thiaj los mus hais Mas Lis Kwm hais tias kom coj tub huab tais mus saib cov av, saib zoo li cas tub huab tais yuav los mus nqis peev ua toj ntxas. Mas Lis Kwm thiaj tau hais tias cov av ntawd twb muaj muag tag lawm no ces tub huab tais tias, ua cas koj muaj muag tag koj ho tsis qhia rau kuv? Yog li no mas tam sim no koj yuav tsum tau nrhiav kom tau ib qho av los rau kuv, rau qhov uas kuv yeej yuav no yog tsis yog yuav rau koj, kuv yuav no kuv yuav los ua ib lub toj ntxas rau peb cov Hmoob tau siv xwb. Ces Mas Lis Kwm hais tias tsis muaj av li lawm. Thaum no tub huab tais thiaj tau mus hais rau tub huab tais cov kwv tij nyob rau nram Thoob Nas Mis nrad, lawv kuj yog ib co thawj coj zoo nyob rau nrad thiab, thiaj tau ua tib zoo hais Mas Lis Kwm ces Mas Lis Kwm thiaj hais tias, hais txog ntawm cov av no ces muaj muag tag lawm, tab sis kuv tshuav ib qho nyob rau puag pem nim no Thoj Thoos Thoj Vias pem, ces kawg kuv muab qhov pem rau koj xwb, seb koj puas yuav. Tub huab tais thiaj txiav txim siab hais tias ua li ntawd mus saib. Tub huab tais thiaj mus saib ces qhov av pem nws ho ntau zog, nws ho yog 30 hais taj lawm, tab sis tus nqi mas nws ho yuav tsis txog 6000 dollar lawm, tus nqi yog 4000 dollar lawm xwb. Ces tub huab tais hais tias, puas chawj, ua li ntawd los ua li ntawd. Mas Lis Kwm nrog rau tub huab tais thiab nws cov kwv tij thiaj tau los mus ua ntaub ntawv tso npe tag, ua tub huab tais ntiag tug, Mas Lis Kwm tau los mus niam taub teg los yog xi npe rau tag. Ces thaum no tub huab tais thiaj paub hais tias Mas Lis Kwm tsis yog ib tug neeg zoo raws li Mas Lis Kwm lub ncauj thiab lo lus tham rau tub huab tais los yog peb cov txiv neej Hmoob txhua txhua tus nyob rau sab teb chaws Amelikas lawm. Vim qhov hais tias Mas Lis Kwm lub neej zoo li kuj muaj zuj zus ces Mas Lis Kwm lub siab txawm pauv ua neeg phem zuj zus lawm. Thaum tub huab tais mus hais tau qhov av ntawd los ces Mas Lis Kwm nkawd yeej tseem ua phooj ua ywg, yeej tsis muaj kev sib cav sib ceg dab tsi, ces nkawd yeej tseem noj ua ke thiab nyob ua ke tib yam nkaus li ntawd. Tub huab tais mus nyob tau peb lub hlis tid ces tub huab tais mam rov qab los txog tim no. Ces tus kwv tij Hmoob uas nyob rau New York uas yog Mas Lis Kwm thawj thawj tug hluas nraug Hmoob Mes Kas ntawd thiaj tau hu xov tooj nrhiav tub huab tais, ces hais rau tub huab tais hais tias hais txog nyiaj nws poob xwb, plaub tsib puas xya yim pua rau ib phav ntawd mas ntau heev nws tsis xam, tab sis ib qho yog qhov nws poob 10,000 dollar mus rau Mas Lis Kwm ua taj laj. Tam sim no yog tub huab tais mus hais tau tub huab tais qhov lawm no, tub huab tais puas muaj peev xwm yuav pab nws hais tau nws li? Tub huab tais tau hais tias, kuv hais tsis tau, yuav tsum yog koj muaj ntaub muaj ntawv ib yam li kuv es koj nqa ntaub nqa ntawv mus txog rau tid, es koj mus nrog cov nom cov tswv sib tham, es koj mam hais seb puas tau xwb, ho yuav kom yog koj nyob koj tim no es kuv mus hais rau koj ces kuv yuav hais tsis tau na. No rau tus kwv tij nyob rau New York ntawd, ces tus kwv tij ntawd nws poob yog 10,000 dollar. Cov no yog cov uas xam tau hais tias yeej yog xa kiag ib pob lawm, ces yog li ntawd Ces thaum no tub huab tais thiaj paub tau lawm hais tias Mas Lis Kwm lub neej nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas, tsoom Hmoob sawv daws tsis paub, xav hais tias ntshe Mas Lis Kwm yog ib tug neeg kawm ntawv siab es muaj degree los yog muaj npaim paj kaj kawm ntawv siab nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas. Tab sis qhov tseeb tiag Mas Lis Kwm yeej tsis tau ib daim degree dab tsi los yog tsis nim no tau ib daim npaim paj kaj dab tsi. Mas Lis Kwm tuaj nyob tsuas yog tuaj nyob ua poj laib thiab tuaj nyob tham Hmoob Mes Kas es hle liab qab rau Hmoob Mes Kas saib es tau nyiaj nkaus xwb. Dhau qhov ntawd los tsis ntev kiag xwb, muaj ib tug kwv tij Hmoob nyob rau xeev Minnesota, nws kuj tau paub Mas Lis Kwm zoo heev thiab. Tsis paub hais tias nws lub neej nws poob nyiaj ntau npaum li cas rau Mas Lis Kwm lawm. Tab sis thaum Mas Lis Kwm nkawd ua nkauj ua nraug ces nkawd kuj tau sib tham zoo, nws yeej cia siab rau Mas Lis Kwm heev. Nws thiaj tau mus txog rau tim teb chaws Nplog. Lub caij ntawd yog lub caij thaum noj peb caug, nws thiaj tau mus nqis peev txhua tsav txhua yam yuav khoom rau Mas Lis Kwm muag, tej nyuag xub npum tej nyuag tshuaj uas niaj hnub nim no nej pom Mas Lis Kwm qw qw hais tias Mas Lis Kwm mas nim muag xub npum tau nyiaj ntau, muag tshuaj tau nyiaj ntau, es muab nyiaj w w rau nej saib ntawd, ces tej nyiaj no yog Hmoob Mes Kas xa mus rau Mas Lis Kwm xwb, tsis yog Mas Lis Kwm khwv tau los ntawm Mas Lis Kwm ob txhais tes. Tsuas yog Mas Lis Kwm muab Mas Lis Kwm lub cev rau Hmoob Mes Kas los yog cov thaub kem loj nplua nuj, neeg nplua nuj es tau nyiaj xwb. Ho hais txog ntawm tej niag muag xub npum tej nyuag tshuaj no ces yeej tsis tau npaum cas, cov neeg uas hlub Mas Lis Kwm es pab Mas Lis Kwm yuav xwb. Raws li tub huab tais hais na, ces tus kwv tij no thiaj li tau mus loo thwv rau Mas Lis Kwm ces nws thiaj los mus siv nws cov nyiaj tag nrho yog 25 phav dollar rau Mas Lis Kwm. Ces nws los nyob tau ib lub hlis rau teb chaws Nplog ces nws thiaj rov qab los. Thaum nws los txog tim no ces nws yeej tseem yog ib tug neeg muaj poj niam khov kho nyob teb chaws Amelikas no. Ces nws los txog tim no ces nws poj niam tsis yuav nws lawm. Nws poj niam hais tias nws twb mus yuav Mas Lis Kwm lawm, ua niam yau lawm. Tab sis Mas Lis Kwm hais rau tub huab tais hais tias nkawd tsis tau sib yuav. Tus kwv tij Hmoob no tsuas yog ib tug neeg tseem ceeb los yog ib tug neeg tshwj xeeb heev rau Mas Lis Kwm xwb. Mas Lis Kwm tsuas hais li ntawd xwb. Ces thaum los txog teb chaws no ces tus niam tsis yuav li kuv hais ntawd lawm na. Ces ua rau nws nyob tsis muaj tsev lawm, ces nyiaj los poob ntau lawm thiab, ces nws chim siab dhau heev, ces nws cia li tau tas sim neej. Kev tau tas sim neej zaum no yeej vim yog mus yuav Mas Lis Kwm los yog poob nyiaj rau Mas Lis Kwm ntau lawm, es los txog poj niam ho tsis yuav lawm ces nws los nyob nyob tau ib nyuag ntu ces nws cia li tau tas sim neej. Coj mus kuaj ces nrov tawm hais tias yog nws plawv tawg es nws tuag xwb no ces nws kuj tau tas sim neej lawm. Mas hais txog ntawm Mas Lis Kwm lub neej, txoj kev muaj nyiaj, ces tsuas yog txoj kev uas daj Hmoob Mes Kas nkaus nkaus xwb. Tus neeg uas tshwj xeeb tshaj plaws rau Mas Lis Kwm ces twb yog tus kwv tij uas poob 25 phav dollar no. Niaj hnub nim no los Mas Lis Kwm yeej tseem nco txog nws thiab yeej tseem xav ntsoov nws nyob rau hauv Mas Lis Kwm lub siab na. Ho nyob li ntawm tus nyob rau pem New York, ces Mas Lis Kwm cia li muab nploj lawm, tus pem tiv tauj tsis tau Mas Lis Kwm. Nws thiaj tau hais rau tub huab tais hais tias, ua li tub huab tais puas pom nyob qhov twg, tub huab tais mus tim ub puas pom. Tub huab tais thiaj tau hais tias, tub huab tais tau mus tim ub, tub huab tais kuj mus pom Mas Lis Kwm mus nyob rau puag pem Looj Ceeb uas nyob rau ntawm Nab Nyuas ntawd. Mas Lis Kwm kuj mus ua ib tug poj laib nyob rau pem, es ntawm cov uas Thaib uas nim no tuaj mus tshau qhov nyiaj qhov kub pem, es lawv muaj ib co tsev nyob rau ntawd ces Mas Lis Kwm mus ua ib tug, yog muab hais lo lus phem ces hais tias yog ua ib tug niam ntiav nyob rau ntawd. Raws li tub huab tais hais, es tub huab tais mus pom nyob rau pem, qhia li ntawd rau tus kwv tij Hmoob nyob rau New York xwb. Ces niaj hnub nim no tub huab tais thiaj tau hais txog ntawm Mas Lis Kwm lub neej uas txoj kev muaj nyiaj, ces tsuas yog ib txoj kev uas Mas Lis Kwm tau dag tsoom kwv tij Hmoob Mes Kas ib tug dhau ib tug, es muab nws lub cev coj los rau Hmoob Mes Kas saib, es lawv xa nyiaj rau Mas Lis Kwm xwb. Ho hais txog ntawm Mas Lis Kwm tej nyuag kev muag xub npum tej no es tau nyiaj, qhov ntawd tsis muaj tseeb. Cov neeg uas yuav xub npum ntawm Mas Lis Kwm vim sawv daws hlub Mas Lis Kwm es pab Mas Lis Kwm yuav qhov me ntsis me ntsis xwb. Yeej tsis yog ib tug neeg twg yuav los mus ua ib lub qhov lag luam uas yuav tau nyiaj npaum li Mas Lis Kwm hais ntawd. Rau qhov tub huab tais yeej hais tias Mas Lis Kwm yog ib tug neeg dag noj dag haus, ntxias Hmoob Mes Kas li txiv neej nyob rau teb chaws Mes Kas coob leej ntau tus uas poob nyiaj rau Mas Lis Kwm. Cov tub huab tais paub thiab lawv tiv tauj tub huab tais ces twb yog peb tug, ces ntxiv rau tub huab tais thiab twb yog lawv plaub tug lawm. Tub huab tais yog ib tug uas yeej txhawb nqa Mas Lis Kwm ua ntu zus los mus. Txawm yuav tsis tau yuav Mas Lis Kwm ua poj niam los yeej txaus siab hlo yuav pab Mas Lis Kwm, kom Mas Lis Kwm tau lub neej zoo thiab tsoom Hmoob sawv daws tau txoj kev vam, raws li tub huab tais thiab Mas Lis Kwm nkawd tau cog lus tseg. Tab sis niaj hnub nim no Mas Lis Kwm muaj me ntsis nyiaj no ces Mas Lis Kwm kuj tau los mus cem Hmoob Mes Kas ruam npaum ub npaum no. Qhov ntawd tub huab tais hais tias yog tsis muaj Hmoob Mes Kas pab Mas Lis Kwm ces Mas Lis Kwm lub neej yeej tsis zoo li ntawd. Tab sis tub huab tais ntseeg tau lawm hais tias tam sim no Mas Lis Kwm los laus lawm thiab tej zaum Hmoob Mes Kas yuav tsis pab Mas Lis Kwm ntxiv lawm. Txawm Mas Lis Kwm yuav tau tham Hmoob Mes Kas es yuav muab lub cev rau Hmoob Mes Kas saib npaum li cas los ntshe yuav tsis tau nyiaj li yav tag los lawm. Thaum tseem hluas hluas ces lawv kuj tus twg los tus kuj txaus siab hlo pab nyiaj rau, tab sis los mus rau ob xyoo no Mas Lis Kwm los mus kho Mas Lis Kwm lub cev, tej nyuag caj ntswm, lub cev ntaj ntsug, ces nws tsis zoo li tus qub lawm. Tub huab tais hais tias txhua yam nws tsis zoo li tus qub lawm vim lawv txhua txhua tus neeg uas tau nrog Mas Lis Kwm tham ces yeej paub txog hais tias Mas Lis Kwm lub cev zoo li cas tag lawm. Ces tam sim no Mas Lis Kwm laus lawm ces ntshe lub cev tsis zoo li qub lawm, ces tej zaum txawm Mas Lis Kwm yuav dag npaum li cas ntxiv los ntshe yuav tsis tau nyiaj li yav tag los lawm. Hais txog Mas Lis Kwm lub neej txij thaum nrauj txiv los rau niaj hnub nim no, tsuas yog los mus ua paj laib nrhiav noj nrhiav haus hauv teb chaws Nplog, cov tub nplua nuj nyob rau teb chaws Nplog, thiab ntxias dag cov txiv neej nyob rau teb chaws Amelikas, es muab nws lub cev ntaj ntsug rau lawv saib, los yog lawv mus txog ces nrog lawv mus ncig rau qhov txhia qhov chaw, tuav rawv lawv tes zoo li lawv tus poj niam, es nws tau nyiaj xwb. Es hais txog ntawm Mas Lis Kwm lub neej thiab txoj kev tau nyiaj coj los pov thiab w rau nej saib, ces yog los ntawm plaub tug Hmoob Meskas uas tub huab tais hais no nrog rau tub huab tais thiab. Es hais txog Mas Lis Kwm lub neej, ces yog lub neej dag noj dag haus xwb, es nws yeej tsis muaj ib qho hauj lwm tseem ceeb es yuav muag tau nyiaj ntau npaum li qhov nws muab tej nyiaj coj los w rau nej saib ntawd. Vim qhov tias nws muag tej nyuag xuj npum, tej nyuag qhob peeb, tej nyuag tshuaj ua dog ua dig no xwb, nej puas ntseeg hais tias yuav tau nyiaj npaum li ntawd? Kev tau nyiaj, sawv daws yeej txawj ua kev lag kev luam ib yam nkaus, sawv daws yeej paub lawm. Kev tau nyiaj uas Mas Lis lub neej tau nyiaj ntau tshaj plaws, ces yog los ntawm Hmoob Meskas nkaus xwb. Ho tej niag muag xuj npum, muag tshuaj, muag ris tsho no ces tsuas yog coj los ua li lo lus Nplog hais tias npas nab, lus Hmoob ces tsuas yog coj los ua npog ntsej muag. Es kom lawv xav hais tias Mas Lis Kwm lub neej txoj kev muaj muaj nyiaj ces yog muag tej khoom ntawd xwb. Tab sis qhov tseeb tseeb tiag tiag ces nws tsis yog qhov ntawd, nws yog qhov uas dag cov txiv neej Hmoob Meskas nkaus xwb, es nws lub neej thiaj noj tau nyob tau thiaj zoo li ntawd xwb. Yog nej leej twg tsis ntseeg los nej ho nqis peev mus ua lag luam nrog rau Mas Lis Kwm seb ho puas tau noj. Niaj hnub nim no tub huab tais hais tias cov uas nrog Mas Lis Kwm ua lag luam uas nim pov pov nyiaj thiab w w nyiaj twb ploj tag zuj zus lawm, yeej vim yog yeej poob peev tag thiab tsis tau nyiaj qhov twg los lawm. Cov uas tsis muaj txiv mus nrog Mas Lis Kwm ua lag luam ces thaum lawv paub ces yog Mas Lis Kwm lub neej txoj kev hle liab qab rau Hmoob Meskas saib es tau nyiaj nkaus xwb, ho txoj kev lag luam ces yeej tsis tau nyiaj qhov twg los. Tub huab tais hais tias Mas Lis Kwm lub neej nws yeej ib txwm nrhiav noj nrhiav haus li ntawd xwb. Mas Lis Kwm yeej tsis ua ib qho dab tsi tseem ceeb li. Txoj kev nrhiav noj nrhiav haus ces tsuas yog nrhiav lub tswv yim, ib yuav dag cov tim teb chaws Nplog li cas thiaj tau nyiaj, dag cov teb chaws Meskas li cas thiaj tau nyiaj nkaus xwb. Ces cov teb chaws Meskas yog cov nws dag tau thib ib tshaj plaws. Vim qhov peb cov Hmoob nyob teb chaws Amelikas ces cov laus zog lawm, ces yog lawv pom Mam Li Kws lub cev ntaj ntsug ces lawv zoo siab ces lawv xa nyiaj rau Mam Li Kws xwb. Raws li tub huab tais tham, ces tub huab tais hais li ntawd na. Es kuv tsuas muab Mam Li Kws lub neej uas tub huab tais paub los ntawd tham rau nej tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg sawv daws paub li ntawd xwb. Es peb mam sib ntsib dua nawb mog tsoom phooj ywg sawv daws. Cov phooj ywg, nej twb mloog qhov lus tseeb, mloog cov lus sob lus tag lawm. Txog ntawm Mam Li Kws qhov tseeb lawm ces kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav nkag siab zoo. Nej cov nyiam los kuj nyiam, cov tsis nyiam los kuj tsis nyiam txog Mam Li Kws yom. Ces kuv tsis paub hais tias nws kuj mus kawm tau los ua lag luam, muaj qhov peeb, muaj tej hnab kaus paus ntawd los nws kuj hais lus rau Hmoob, nws ua live video los nws hais lus rau Hmoob los nws kuj cem Hmoob, thuam Hmoob, kuj rhuav Hmoob kawg li thiab. Thiab kuj tsis paub hais tias nws cov video nws ua live ntawd los nws kuj hnov hais tias nws tau mus rau ntawm hwj sam, kuj mus thov hwj sam ua tej khawv koob lauj, hwj sam tej duab mlom lauj, tej ntawd los coj los pov hwm nws tus lag luam, nws qhov ua kev lag luam yom, thiaj li mus tau thiab no yom. Ces nws yeej tau mus ntsib hwj sam tas li thiab. Ces peb kuj tsis paub hais tias qhov no kuv lam luag thiab kuv lam tsis paub hais tias yog zoo cas no yom. Txhob yog zoo li tsam yus mus thov hwj sam ua khawv koob na yus mus ua zoo nkaus li tim Meskas no xwb fwb txawj vaj na kev, es cov niam tsev mus thov Vajtswv no ces tsis yog mus thov Vajtswv tiag tiag, yawg saub tiag tiag mus thov Vajtswv es tus plaub hau daj qhov muag xiav ho yog mus thov Vajtswv es mus txhos caug es mus npuav xwb fwb txawj vaj niag teb leb nkaus nkaus xwb na kev. Es txhob yog tsam ces ho mus thov hwj sam ua khawv koob no ces ho mus npuav hwj sam niag teb leb es hwj sam ua khawv koob rau xwb na kev. Ces kuj tsis paub tseeb thiab tiam sis mas kuv ntseeg hais tias nws kev lag luam mus tau los tej zaum yeej yog hwj sam tej khawv koob los yog hwj sam thov li cas rau nws lawm xwb xwb. Es vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus nej mloog tag nej yuav nkag siab zoo thiab. Kuv ua tsaug ntau ntau nej lub sij hawm nej los mloog nej los saib na. Ua tsaug nej lub sij hawm, mam li sib ntsib dua.